Hér vísindaþorpið í Vatnsmýrinni. Þetta verður þungamiðja þekkingar hjá borginni og eins og þið sjáið þá þetta gríðarlega stórt svæði en það einmitt borgarlínan sem mun gegna lykilhlutverki í að ferja fólk til og frá svæðinu. Við skulum hitta nokkra velvalda sem hafa komið sér fyrir í vísindaþorpinu og heyra hvernig þeim líst á framtíðina. Ég heiti semst Bragi Valdimar Skúlason og á auglýsingastofunni Brandenburg og við erum búin að koma okkur fyrir hérna í Grósku. Hugmyndin algjörlega frábært að búa til svona þekkingarsamfélag þar sem kannski ólík fyrirtæki geta farið að vinna saman að þegar þetta verður svona komið af stað fyrir alvöru þá held ég að þetta verður mjög spennandi samfélag. Halla Helgadóttir heiti ég og ég framkvæmdastjóri miðstöðvar hönnunar og arkitektúrs. Okkur var boðið að vera hluti af setri vísindagarða hér í húsinu. Í svona húsi þá bara tækifæri til að hitta alls konar fólk, komast í tengsl og samband við alls konar aðila. Fyrir okkur þetta tækifæri til þess að kannski gera meira af því sem við höfum verið að gera. Það að standa fyrir viðburðum, standa fyrir samtali. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að draga saman ólíka hópa inn í svona hús og svæði eins og hér verið að byggja upp í kringum vísindagarðana og þá það háskólafólk, það atvinnulífið, það eru frumkvöðlar, það eru stúdentar og gríðarlega mikilvægt að við teygjum okkur vítt þar. Ragna heiti ég og stofnandi Piccolo sem nýtt nýsköpunarfyrirtæki sem sérhæfir sig í að vera með vistvænar dreifistoðar fyrir matvæli sem eru versluð á netinu. Í grunninn hugmyndin svo að við séum staðsett með dreifistoðarnar okkar fyrir utan vinnustæði. Þannig að þú getur í rauninni verslað matvæli á netinu og svo gripið með þér á leið heim úr vinnu með einföldum hætti. Stemmingin bara rosalega góð og verður örugglega miklu betri hérna með tímanum og það bara ómetanlegt að fá að vera nálægt öðru fólki sem að kljást við svipuð vandamál og við. Það bara frábært og verður bara spennandi í framtíðinni að fá að upplifa það að vera hér. Bara Vatnsmýrin að verða að svona tækniþorpi algjörðu og vonandi verður áfram. Erfðagreiningar hérna við hliðina og Alvogen á hinkantinn og svo þess að segja allur háskólinn og allar rannsóknirnar þar þannig að þetta eru allar burðir til að verða að svona suðupott